Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillahi ta'ala wa li syafa'ati rasulillah wa li kulli niyatin solihah wa bi barakati hadhihi sa'ah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ngaji nerusaken anggenipun kita mutolaah kitab Safinah, mugi-mugi tansah pinaringan berkah ilmu manfaat selamat dunia lan akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Faslun utawi ikilah fasal. Arkanul imani utawi piro-piro rukune iman iku sitatun ono 6. Mungguh kita sedaya dados tiyang Islam, sebagai orang Islam wajib untuk mengimankan dan wajib bagi kita untuk tahu rukun-rukun iman. Bahwa rukun iman itu ada 6. Yang pertama, antuk mina. Iman sopo kita billahi kelawan Allah. Antuk mina supaya iman sapa sira kabeh billahi kelawan Gusti Allah. Iman yang pertama kita wajib mengimankan Allah Subhanahu wa taala sebagai penguat adanya kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Maka kita wajib mengimankan adanya Allah. Allah dengan sifat-sifatnya sebagaimana dalam kaidah tauhid Allah itu mempunyai sifat-sifat wajib, diantaranya wujud, qidam, baqo, mukhalafatu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, udrat, irodat, dan seterusnya. Bahkan sampai kaidah tersebut yang disebut sebagai sifat wajib bagi Allah, sing jumlah keseluruhan ada 20. Sebagian dari santri-santri biasanya lebih menghafal cenderung kepada dengan sebuah syairan. Allah wujud kita baqo mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah qudrat iradat ilmu hayyan sama basor kalam qadiron muridan aliman hayyan sami'an basiron mutakaliman. 20 sifat di antara sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala sebagai perwujudan bahwa kita mengimankan Allah. Lebih dari itu dalam istilah iman, kita semua mengamalkan bahwa segala sesuatu yang kita lakukan, apapun tindakan kita yang biasa berjalan, tentunya diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita yakin itu. Dan ketika kita memang belum bisa seperti itu, maka kita mengupayakan bahwa kita melakukan sesuatu tentunya karena Allah Subhanahu wa taala. Iman yang pertama, iman kepada Allah. Selanjutnya sebagai rukun iman yang kedua, wa malaikatihi lan ngimanaken dateng malaikat-malaikate Allah. Kita sedaya sebagai tiang Islam dituntut untuk beriman. Iman datang malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala.
bahwa malaikat salah satu makhluk Allah yang memang mempunyai tugas masing-masing. 10 diantaranya wajib kita ketahui. Yang pertama ada malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Ngizroil, Rokib, Ngatid, Mungkar, Nakir, Malik, Ridwan. 10 malaikat yang wajib kita ketahui yang masing-masing punya tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama ada malaikat Jibril. Kita ketahui bersama bahwa malaikat Jibril gue tugasnya nggawa wahyu saking ngarsanipun Gusti Allah. Makanya sebagian riwayat yang menyampaikan bahwa baginda Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu senantiasa mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu Wa Taala yang disampaikan oleh malaikat Jibril. Yang kedua ada malaikat Mikail, bahwa tugas malaikat Mikail adalah sebagai pembawa rizki. Terus yang ketiga ada malaikat Ngizrail, tugasnya adalah mencabut nyawa. Tinggal kita antri, siapa yang mau duluan bertemu dengan malaikat Ngizrail. Mungkin saudara-saudara sekalian mau ketemu duluan ya boleh, silahkan. Mau kepengen ketemu karo malaikat, tandanya kan ampuh wis ketemu karo malaikat. Biasanya nek wis ketemu karo malaikat Ngizrail, kowe dadi wong terkenal, diumumna nang masjid nang mushola. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, itulah tatanan kehidupan yang pasti akan terjadi di antara kita. Bisa aku disit Rika Keri, utawa Rika disit aku Keri. Disit Keri, moga-moga husnul khotimah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Yang kedua, iman kepada malaikat. Malaikat diantaranya yang wajib kita ketahui setelah Jibril, Mikail, Ngizrail. Selanjutnya adalah Israfil. Israfil mempunyai tugas yaitu meniup sangkakala. Pada saatnya kiamat tiba, kiamat kubro, maka Allah Subhanahu wa taala mengutus kepada malaikat Israfil untuk meniup sangkakala sebagai tanda terjadinya kiamat kubro. Dilanjutkan ada malaikat Rokib dan Atid. Malaikat Rokib yang ada di pundak kanan kita, malaikat Atid yang ada di pundak kiri kita, masing-masing mereka mempunyai tugas untuk menulis amal kebaikan dan amal keburukan kita. Sebagaimana yang disampaikan di dalam Al-Quran, wa inna ladaihi raqibun atid. Bahwa sesungguhnya di antara para manusia, di kanan dan kirinya ada malaikat raqib dan malaikat atid. Jadi apapun yang kita lakukan pasti ada catatannya, tidak akan terlewatkan. Pasti dicatat oleh Roki, pasti dicatat oleh Atid. Ketika kita melakukan kebaikan, bersedekah, menolong seseorang, pasti kita catat. Sisi lain, ketika kita melakukan keburukan, juga pasti dicatat oleh malaikat yang mempunyai tugas mencatat amal ketidakbaikan. Rokib dan Atid. Selanjutnya diantaranya malaikat yang wajib kita ketahui adalah malaikat Mungkar dan malaikat Nakir. Mereka mempunyai tugas akan menemui kita sebagai umat manusia setelah kita kembali kepada Allah di alam kubur dengan berbagai pertanyaan. Sing biasanya dulu kita ngaji ketika kita kembali ke alam kubur, jenazah sudah dikuburkan, maka setelah para pentakziah pengantar kubur kembali belum sampai 7 langkah, maka datanglah 2 makhluk Allah yang bernama malaikat Mungkar dan malaikat Nakir. Mereka akan memberikan pertanyaan, man robuka, siapa Tuhanmu, siapa pangeranmu. Geleweane menungsa kadang-kadang sokan kebangetan jere pangeran Diponegoro, aja nganti naudzubillah min dalik, karena itu adalah pertanyaan ketauhidan yang akan membawakan keselamatan bagi kita ketika kita kembali kepada Allah dan kita pada saatnya bertemu dengan malaikat Mungkar dan malaikat Nakir. Mudah-mudahan pertanyaan bisa kita jawab dengan sempurna atas kehendak pertolongan Allah, atas syafaat dari Rasulullah Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Malaikat di antaranya yang wajib kita ketahui adalah malaikat Mungkar dan malaikat Nakir. Selanjutnya
di antara malaikat-malaikat tersebut ada malaikat yang indah kita dengarkan namanya, yaitu malaikat Ridwan. Tugasnya adalah menjaga sorga. Malaikat Ridwan menjaga sorga, maka kita punya kerinduan. Mudah-mudahan di antara kita akan bertemu malaikat Ridwan di sorga kelak. Allahumma amin ya rabbal alamin. Namun bukannya kita membenci, tapi kita tidak merindukan, tapi kita tetap mengimankan adanya malaikat yang mempunyai tugas menjaga neraka, yaitu malaikat Malik. Malaikat Malik adalah malaikat ahli azab, ahli siksa. Siapapun yang datang ke neraka, maka Malik siap menjemputnya dengan wajah yang seram, ingin memberikan ancaman bahwa kenapa kita semua sebagai makhluk Allah pada waktu hidup di dunia tidak mengimankan kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dipapak nang malaikat Malik jadi ahli neraka. Na'udzubillah min dalik. Iman maring para malaikat, ya iman rukun iman sing nomor loro wajib dingerteni nang awake dhewek dadi wong Islam kudu temenanan. Iman karo Gusti Allah siji, iman karo para malaikate Allah loro. Nomor telune wa kutubihi, lan iman karo kitab-kitabe Allah. Kitab Allah Subhanahu wa taala mboten namung Al-Qur'an. Walaupun yang menjadi pedoman, menjadi pusat hukum bagi umat Islam adalah kitab Al-Qur'an. Tapi teng rukun menika hulu panjenengan iku kudu ngimanaken karo kitab-kitab lintunipun ingkang bersifat samawiyah. Kitab ingkang bersifat bangsa langit ingkang dados wahyu saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kados dene sing kula panjenengan kedah mangertos wonten kitab Zabur ingkang dipunturunaken dhateng Nabi Dawud. Wonten kitab Taurat ingkang dipunturunaken dhateng Nabi Musa. Wonten kitab Injil ingkang dipunturunaken dhateng Nabi Isa alaihi salam. Masing-masing punya tugas, masing-masing sebagai sumber hukum pada masanya. Kitab Taurat dipunturunaken dhateng Nabi Musa niku minangka perjalanan hukum untuk mengamalkan ketauhidan dan peradaban peribadatan di zaman Nabi Musa. Terus sampai kepada Nabi Isa, terus disempurnakan di dalam Al-Qur'an yang menjadi wahyu terakhir dari Allah untuk baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sampai kepada kita umatnya. Makanya bagi kita sebagai umat Islam wajib untuk mempelajari Al-Quran, wajib untuk mengamalkan Al-Quran. Namun sebagai rukun iman kita wajib mengimankan semua kitab yang telah diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah ngimanaken ge ora kudu ngamalaken. Nek ngimanaken percaya adanya kitab tersebut. Misalnya kitab Zabur, kitab Taurat dan lain-lain yang sudah diwahyukan dan kita ketahui. Namun yang paling wajib kita amalkan, yang wajib kita jadikan sebagai pedoman hukum adalah kitab Al-Qur'anul Karim. Kitab ingkang sampun dipun wahyuaken saking ngarsanipun Allah dumateng baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diawali dengan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Niku pertama Rasulullah mendapatkan wahyu saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Iman wonten ngarsanipun Allah, iman dateng para malaikat Allah, iman dateng pinten-pinten kitabe Allah. Lajeng ingkang angka sekawan nggih menika wa rusulihi, lan kita ugi wajib ngimanaken dateng pinten-pinten utusane Gusti Allah. Kita sedaya wajib mengimankan adanya utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kula panjenengan mempunyai khotamul anbiya wal mursalin sebagai panutan, sing dadi panutane kula jenengan nggih baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ananging kula jenengan nggih wajib ngimanaken dhateng nabi-nabi ingkang sampun dipun utus dening Allah Subhanahu wa taala.
mulai saking Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Ismail, Lut, dan lain sebagainya. Sebetulnya dalam hal ini juga kita wajib untuk menghafalkan 25 nabi yang wajib kita ketahui. Namun terkadang zaman sekarang pancen ya ora kabeh-kabeh apal. Apalnya terkadang ora jenengan nabi tapi malah jenengan artis. Niki sing kadang-kadang marakna repot. Jere kiblate, jere sing dinut para nabi yang beliau mendapatkan mandat syafaat setelah diberikan izin memberikan syafaat oleh Allah melalui baginda Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu para nabi masing-masing memberikan syafaat kepada umatnya masing-masing. Tapi ya gue terkadang awake dheweke goleki manaken justru pandangane referensine ora maring para nabi tapi nggih maring para artis. Maka dari itu dengan ngaji mudah-mudahan awake dhewek bisa memperbaikilah. Bukan berarti kita dilarang untuk melihat sisi lain dalam kehidupan dunia dengan adanya artis, tapi ingatlah yang menjadi kewajiban, yang menjadi syarat rukun iman adalah iman kepada para utusan. Yang menjadi pandangan hukum kita sebagai uswah wa qudwah, sebagai suri tauladan kita adalah para utusan. Dari berbagai masalah, dari berbagai pandangan, dicontohkan oleh berbagai nabi. Ada Nabi Musa memberikan contoh dalam ilmu perjuangan, terus wonten Nabi Yusuf memberikan contoh dalam ilmu politik, terus Nabi Nuh memberikan contoh dalam ilmu pembangunan dan pertukangan. Semuanya sebetulnya dicontohkan. Ada juga nabi yang diberi contoh untuk memberikan kebijakan dan rasa dermawan yang luar biasa seperti Nabi Ibrahim alaihissalam. Bahkan manusia bisa memandang sampai ada nabi yang kaya, ada nabi yang miskin, ada nabi yang mempunyai berbagai pandangan. Makanya awake dhewe kon ngimanaken. Dan semua itu disempurnakan sifatnya, disempurnakan pengamalannya yang dicontohkan oleh baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iman dateng ngarsanipun Allah sepindah, iman dateng malaikat Allah nomor kali, iman dateng pinten-pinten kitabe Allah nomor 3, iman dateng para utusane Allah ingkang angka sekawan. Lajeng ingkang angka gangsal nggih menika wal yaumil akhir lan ngimanaken ananing dina akhir. Tegese ananing dina kiamat. Kita niku wajib ngimanaken ananing dina kiamat bahwa urip niki mboten langgeng teng alam dunya. Pada saatnya kula jenengan niku mesti bakal mati. Dunya niki minangka desane amal, panggonane amal. Sedangkan akhirat niku dadi panggone piwales utawi dadi panggone mendapatkan pembalasan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mangkane kula jenengan niki teng alam dunya niki kedah mengupayakan semaksimal mungkin kados pundi kula jenengan bisa mengamalkan kebaikan, berbuat kebaikan, melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Yang semuanya itu kita tidak mengharapkan sesuatu dari manusia, lebih dari itu kita mengharapkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala agar kelak bahwa di hari akhir kita semua akan mendapatkan pembalasan yang baik, pembalasan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Ad-dunya darul amal laisal jaza'u fiha. Awake dhewek urip nang alam dunya ki minangka panggonane nglakoni perintah Gusti Allah. Sehingga nang alam dunya ki wong nglakoni kebagusan ora mesti langsung dibales. Ora mesti langsung uli ganjaran. Contone awake dhewek pada ngaji. Kaya kiye dilakoni ngaji, belajar king kawitan maning. Bali ngaji awake dhewek ora justru malah dadi tambah duwite. Malah terkadang tambah hutange,
Ora mau mangkat ora duwe rokok, datang utang duit paring batir nggo tuku rokok. Bali ngaji malah dadi utang rokok. Lah, ya itulah efek bahwa dunia ini adalah tempat untuk beramal, bukan untuk mendapatkan balasan. Sebagian pembalasan dari Allah yang diberikan tengah alam dunia niki hanya sebagai fasilitas ibadah. Wong salat berjamaah nang alam dunia niki, kulo jenengan pada ngelakoni salat, ya tetep aja sing nglakoni salat. Ora njur mangkat salat jamaah, awake dewek mikine gering, baline dadi lemu. Terus wong sing pada nglakoni dosa, dadi awake anak imbuh apa, merga keton dosane, enggane Gusti Allah ndadekaken sing kaya kuwe. Insyaallah ki wong pada iman kabeh, wong pada nglakoni perintah Gusti Allah kabeh. Goleng imanaken karo dina akhir temenanan. Tapi Allah Subhanahu wa taala tidak menghendaki yang demikian, justru karena keimanan. Nglakoni salat, mangkate si duwe utang, bali salat ya tetep duwe utang, urung lunas. Wong lakoni ngaji, mangkate urung pati ngerti, bali ngaji paling-paling ya senajan to ngerti kadang-kadang cokan kelalen. Wong pada sedekah, Al-Qur'an ngendikaaken bahwa sapa wong sing sedekah siji, insyaallah engko piwalase 10. Tapi pembalasan itu tidak saat itu, tidak spontanitas. Karena apa? Allah lebih memuliakan umat Islam, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan pembalasan yang lebih mulia kelak di hari akhir. Mangkane wajib tumrape awake dewek ngimanaken anane dina akhir, anane dina kiamat, anane dina pembalasan. Moga-moga amaliyah kelakuan ibadah sing dilakoni tengah awake dewek tengah alam dunia niki walaupun urung uli piwales tapi nembe difasilitasi dening Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai rezeki, rezeki finansial, rezeki materi, rezeki kesehatan, rezeki kesempatan, semuanya bisa kita arahkan untuk kembali mencari ridho Allah Subhanahu wa taala yang pada akhirnya di hari akhir kita akan mendapatkan balasan ampunan, ridho dan kemuliaan saking ngarsanipun Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ingkang angka gangsal. Saterasipun ingkang angka 6 nggih menika kita sedaya kedah ngimanaken kanthi wal qadri khairihi wa syarrihi minallahi taala. Kita sedaya kedah ngimanaken pesten segala sesuatu niku sampun tertulis di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ananing rejeki, jodoh, pati kuwi wis kang ngarsane Gusti Allah. Ulun jenengan sami pada usaha, pada kerja, usahane pada, jame pada, ning takan dadi ning rezeki ora pada, dagangane pada, golek mangkat ya bareng, tapi payune ya beda. Umure pada, tapi sing siji wis payu bojo, sing liyane urung duwe bojo. Nasib. Maning sing wis duwe bojo, ditinggal bojone barang ya anak. Ana sing wis bojo malah bali menggone ramane bae ya ana. Itulah kehendak dari Allah Subhanahu wa taala. Perkara-perkara ngeten niki kula jenengan kedah mangsulaken bahwa sedaya niku proses saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Yakinlah bahwa menungsa niku mesti bakal duwe jodoh, menungsa niku mesti bakal duwe rezeki, menungsa niku ditimangsane juga mesti bakale mati. Pun ngoten niku wangsulaken mawon dhateng ngarsanipun Allah. Intine kula jenengan ngimanaken percaya bahwa adanya pepesten bagus, pesten ora bagus, sehingga kula jenengan iki meminimalisir utawa ngurangi nyalahaken maring menungsa. Umpamane anak kancane sing wis bojo, dewek juga ora nyalahkan asem lah, malah wis bojo aku salah apa ya, tidak seperti itu juga. Atau sebaliknya sing usiane nang rumah tangga kaitane wis duwe bojo tapi mungkin urung ketemu bahagia, ya ora apa-apa wong pancen ujian sekang ngarsanipun Gusti Allah, kula jenengan bisa sabar, ora nyalahaken maring menungsane. Diwangsulaken dhateng ngarsanipun Allah sehingga kula jenengan bisa muhasabah diri, njelingak maring awake dewek. Ternyata awake dewek ya esih akeh kekurangane, esih akeh dosane. Mangkane ya manggala berusaha
bahwa dengan istighfar, dengan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, muga-muga kula jenengan pada dibimbing nang Gusti Allah, dosane di ngapura, pikirane padang, rezekine jembar, jodone perak mung kowe sing urung duwe bojo, bojone manut solihah mung kowe sing wis duwe bojo, sehingga kabeh-kabeh selamat dunya lan akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten ngaji kita pertemuan ingkang saged kita laksanaken niki wau nggih wa faslun ingkang kaping kalih ingkang bahas rukun iman. Iman datang ngarsanipun Allah, iman datang malaikat Allah, iman datang kitab-kitabipun Allah, iman datang utusan-utusanipun Allah, iman datang hari akhir, lan iman datang papesten sae utawa papesten boten sae sedaya kala wau saking ngarsanipun Allah. Muga-muga kula jenengan bisa ngamalaken. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mekaten sedaya lepat nyuwun pangapunten, mugi-mugi wonten manfaatipun. Akhiron subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.